Ko kāti, ka noho au ka wānana ake, ko he aha hoki te rerekētana o te tikana i te kawa. Nā ko tēnei mea te kawa, ka hoki tonu atu anō ki nā atua. I reira ka tū te tātai o te whakapapa, tae noa mai ki runga i ō mātou marae. Arā ko te kawa ki te whaikōrero, arā ko te kawa ki te karana, arā ko te kawa ki te wero, o nā kawa katoa. Hei poua mai te pua wāwātana, o nā atua o te pō. Hei nā te kōrero, I te takahi koe i te tikana, ka whiua koe e te tanata. I te takahi koe i te kawa, ka whiua koe e nā atua. Nā, ko tēnei mea te tikana, na tāua te tanata anō i hana, he whakaritena e whakaae ana e te hapū, e te iwi, e tika ana i tōna wā, hei whāinga mā rātou. Arā nā tikana e tika ana mō te wā i tauirahia e nā tikana o mua. A koina hoki tāku, whakairihia te tikana ki te tara ā-whare. A tōna wā ka tiki atu anō ai, hei tauira mā tātou. Ā, ka hoki aku mahara ki aku tīpuna koroua. Ka huri atu ki nā tau 60, 70, ā, inā kē te tauira. Ā, i runga i te whakahau a Te Rangihau, ā, ka urupū nā koroua o nā Tūhoe ki te whakakotahi i nā tikana, ā, me te whakatika anō i te kawa, ā, o runa i ō mātou marae. Engari kāre i riro māna te whakatau, i riro katoa I te wānana o nā pākeke, ka wānanahia nā kōrero i te ao i te pō, i te pō i te ao, kia whakakitea mai ai ko te tika. Ko tētahi atu anō o nā hua, ko te hui ahurei a Tūhoe. I mau ai nā, nā tikana o Nāi Tūhoe ki āna uri, ahakoa kei hea e marara ana i te mata o te whenua. I pēnei ake rā te whakaaro o taku koroua, te Mākarīni Tēmara. Ka tūhoe, pūpūhia nā rākau kia kore e whati. A ki te rere te tātāri ana ki waho o te kāhui, a he kai ia mā te kuri. A nō reira e mea ana tēnei, a kauaka mā te tanata kotahi, a e whakarite tikana, e tikana, a inari mā te katoa. A inā rā ka huri te ao, a ka huri hoki ko nā mahi, a e hīnātore hau, He whakakitena hau mō tāukiuki, e ataka noa mai ki te ao tūnekeneke nei, me nā whakawhiu a te raiona ūpokotoru, te tēnei i ōna niho ki te iwi Māori. A kai hea rā te tikana mō te iwi, ki te kaupare atu i nā whakawhiu a te rēwera, hei ana i tāua. Mā te whakamarana ake ki runa. Mā te pūpū i nā rākau kia kore e whati. Kia pau ana a Korana o te wā kāinga i a tātou nā tātāriana. Kia kore ai e ngaro atu i waho o te kāhui. E Winitana Pita! Rāwiri Tīma! Kiritapa Rākena! E ki mai ko e ka riro i a koe te mana te rua. Ira tongare ngare, a tongare ngare. O te waha o te pū, o te mata o te wheneti. Ira ina toko i kona wharani o te tiriti a Waitangi ka hua. Ana! Ana! Auē!